Bismillahil aliyyil azim. Allahumma ij'alha thayyibatan. Allahumma ij'alha dzurriyyatan thayyibah. In kunta qaddarta an takhruja dzalika minas sulbi. Arti jih peue? Dengan nama Allah yang Maha Tinggi dan Maha Bijaksana ataupun Maha Agung. Allahumma ij'alha, ya Allah, jadikan baginya, baginya si perempuan, dzurriyyatan thayyibah, yaitu keturunan yang baik, keturunan yang baik. In kunta qaddarta, jika Engkau takdirkan bahwa keluarlah anak daripada sulbinya si perempuan. Jadi, ya Allah, ya Tuhanku, berikan kepada kami anak yang saleh jika Engkau takdirkan di dalam rahimnya perempuan ini anak. Nyan tameulakée. Nyoe basa Aceh meunoe, "Ya Allah, bila Droeneuh neutakdirkan lam rahim peurumoh lôn nyoe sidroe aneuëk, maka neujadikan aneuëk nyoe beu aneuëk nyang saleh." Oh, hanjeuet bahasa Arab, mangkeuh bahasa Aceh ju. "Ya Allah, nyoe ka kumeulai, ya Allah. Bila neutakdirkan dalam rahim ureuëng inong nyoe ataupun lam rahim peurumoh lôn nyoe sidroe aneuëk, beuneubi, ya Allah, aneuëk nyang saleh." Ka abéh. Allah Maha Mengerti. Beunanya, maka jih kadang-kadang geutanyoe pane mungken jeuet keu aneuëk nyang saleh dari phon jih, dari phon mantong gohlom na cita-cita untuk beuna aneuëk nyang saleh. Sabab han mungken troh jih bila hana bukon cita-cita ataupun usaha. Beuna usaha apa-apa bak teukhém-khém meunan ni, Pak. Jadi, ha? Jadi mudah-mudahan ukeue, hai peue ukeue? Hai ukeue meusti kah? Nyang keu beulagée nyan. Mudah-mudahan neubi keturunan nyang saleh. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau anna ahadakum iza ata ahlahu wa qala bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana." Nyan jeuet kah? Nyan atra umum jih. Hai mana atra umum, atra biasa ureuëng kheun, walaupun geutanyoe hana takheun. Sabab gura cit lé ureuëng agam. Lagée hana mupeureulée pih geudoa, gobnyan laén peureulée. Padahai peureulée that-that doa, paleng kureueng bismillahirrahmanirrahim. Kiban? Saban cit lagée nyan teuh. Doa ketika taneuk meusapat deungon peurumoh. Bismillahi Allahumma jannibna wa jannibis syaitana ma razaqtana. Peue arti jih, ya Allah, jauhkan olehmu daripadaku syaitan, dan jauh pula syaitan itu dari apa-apa yang Engkau berikan rezeki, yaitu anak. Meunyoe bahasa Aceh, "Ya Allah, neupeujeuôh kamoe nyoe daripada syaitan. Kamoe teuh nyoe nyang teungoh kamoe peubuet nyoe bék roh sapat ngon syaitan. Bék tanyoe teukeureuja, syaitan pih keureuja." Nyang keuh maka jih beuna doa, "Allahumma jannibna," ya Allah, neupeulindong buet kamoe nyoe daripada syaitan. Sabab memang na riwayat, nyoe kon taneuk peugah keu haba bagi. Na riwayat nyang peugah, bila hana tamulai deungon doa, dua doa nyang ka dianjurkan bunoe, maka lé syaitan pun ikot jimak saban ngon geutanyoe. Maka ketika lahé aneuëk, ka keuh aneuëk iblih nyan, aneuëk jin nyan. Maka jih na ureuëng kheun biet-biet kah lagée aneuëk jin. Memang aneuëk jin. Ha? Makanya ureuëng tuha awai lagée jén kah. Na geukheun kah? Lagée aneuëk jén kah peurangui. Peurangui lagée aneuëk jén. Pat teuntée lé kadang memang aneuëk jén. Itu nyang hana roh. Walaupun roh geutanyoe, tapi ka aneuëk, bak aneuëk ka aneuëk jén. Jadi nyang keuh beuna baca, "Allahumma jannibna minasyaitan wa jannibisy syaitan ma razaqtana." Ya Allah, neupeujeuôh buet kamoe nyoe daripada syaitan dan juga neupeujeuôh syaitan nyan dari keturunan-keturunan kamoe. Insya Allah. Nyan meunan. Kadua. Peue dua? Nyang mudah nyang teuh. Nyang terakhir anyoe. Nyang keu nyan amalkan. Nyang ya teuh droe rasa mudah cit. Cuma treb. Panyang doa zangen. Teuma meunyoe ureuëng biasa, hanjeuet keu panyang nyan bah. Kecuali ureuëng-ureuëng nyang lagée keubeue nyan, ho. Hai ka hana panyang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nyoe ka abéh. Jeuet teulom bacut teuk umpama jih, "Allahumma jannibna minasyaitan wa jannibisy syaitana ma razaqtana." Ka abéh. Ka abéh. Teuma peue faedah tabaca doa-doa nyan, "Fa in kana bainahuma waladun lam yadurruhu syaitan." Nyan peugah. Soe mantong nyang tem baca doa bunoe, boh doa ya teuh, boh doa yub, lam yadurruhu syaitan, maka han ék ipeumudarat oleh syaitan. Tidak akan mampu diberi mudaratkan oleh syaitan. Karena neupeugah kan setiap bayi nyang lahé nyan mandum na icuthok lé syaitan. Ketika lahé bayi, nyan icop lé syaitan. Icuthok. Icop kon icuthok. Iganggu, nyan neupeugah. Maka mudah-mudahan dengan sebab taawali doa-doa bunoe, maka lam yadurruhu, lé syaitan nyoe han ék ibi mudarat. Maka rayeuk that untông, rayeuk that faedah. Jikalau bahwasanya ada seorang daripada kamu, apabila mendatangi ia kepada ahlinya karena hendak jimak akan dia, maka mengata ia, "Bismillah, Allahumma jannibna," hingga akhir. Maka jika ada antara keduanya itu anak, niscaya tiada memberi mudarat akan dia oleh syaitan. Dan apabila hampir keluar, keluar peue, abang? Dan apabila hampir keluar mani, nyoe lagée na juga. Maka sunat dibaca di dalam hati, padahal tiada menggerakkan bibirnya. Peue neukheun, "Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alhu nasaban wa sahra." Nyan tabaca. Jadi bunoe ketika taawali jimak baca doa bunoe, kemudian ketika ka akhé lah neupeugah, ka akhé, maka sunat cit geuyue kheun deungon até, bék musu ngon babah. Meunyoe bunoe beuraya baca, karenanya sigohlom taéh sapat. Ban geukheun lé ureuëng agam, ureuëng inong muphom, "Bismillahirrahmanirrahim," geudeungoe lé ureuëng inong. Nyoe peue ka? Peue bismillah aneuk pajoh bu idéh likot, peue atra laén. Pokoknya nyan nyang neupeugah peue atra baca beurayeuk. Adapun ketika keuneuk abéh, ka selesai, maka geuyue kheun deungon até, sabab nyan kan ka dalam keuadaan junub geutanyoe. Meunyoe bunoe gohlom. Maka jih ureuëng meujunub nyan baca Quran hareuem. Maka jih keutika tanyoe bunoe ka dalam junub, ka abéh umpama jih jimak, na cit geuyue kheun doa, tapi bék ngon babah, ngon até. Peue doa? Alhamdulillahilladzi. Nyang ka saban lagée lheueh pajoh bu. Tantang kon putra tapeugah. Hai lheueh pajoh bu, krak, bukon ban geureuok. Peue takheun? Alhamdulillah. Karena segala sesuatu nyan bukon jalan buet nyan karena kekuasaan daripada Allah. Ék tagrak jaroe tapajoh bu, hana meukilah lidah-lidah teuh bak tamomoh bu. Nyan kon beureukat daripada nikmat Allah. Begitu pula tanyoe. Meunyoe kon karena memang na nikmat Allah, na bantuan Allah, kadang peue lé keujadian. Nyoe kon haba gura-gura. Maka abéh jimak kheun deungon até, bék pakai babah, karena tanyoe dalam keadaan junub. Peue takheun, "Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran." Ya Allah, neupeujadikan kheueh daripada, peue tapeugah, ie mani lôn nyoe sidroe manusia nyang taat. Beuna nyan lam até. Bék taucapkan deungon babah. Bék teuk, "Alhamdulillah," beuria dek baca, bék. Tapi hanya dalam hati. Paléng kureueng meunoe lam até, "Ya Allah, nyoe bukon ie sulbi lôn nyoe, ya Allah, beuneupeujeuet keu sidroe aneuëk nyang saleh, nyang taat, nyang seumatéh keu Droeneuh, ya Allah, seumatéh keupada Rasul Droeneuh, ya Allah, dan juga beurbakti keupada kamoe mak, kamoe ayah." Paléng kureueng nyan mantong dalam hati. Ka hanjeuet bahasa Arab, paléng tidak, ya, bahasa Aceh. Jadi, bék hana tujuan meukeupon pih tanyoe. Óh lheueh lahé teuka hék tadidik, hanjeuet cit keu aneuëk nyang saleh. Paléng tidak bunoe kana usaha. Jadi, seumeunjak lheueh nikah, usaha. Óh lheueh lahé jih, usaha. Tajak jok bak beuet, tapeuturi ngon gurée, usaha. Hanjeuet cit keu ureuëng malém. Apa boleh buat, yang penting tanyoe usaha. Allah yang menentukan. Jadi nyoe ilée, insya Allah muphom. Sabat nyang na geupeugah idéh, memang kewajiban terhadap ayah untuk geuyue didik keturunan geutanyoe semenjak dari baligh. Semenjak dari baligh. Kemudian, ketika nyang tadidik nyan bila merupakan kewajiban, lagée sembahyang, jak beuet, puasa, dan sebagainya lah, bila nyan kewajiban, maka geuyue kalon umu ilée. Meunyoe umu jih mantong tahap-tahap untuk didik, lagée umpama jih dari 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, nyan mantong tahap didik, peugah beugét-gét. Troh bak umu 12, bukon ka murahek istilah jih, ka keuneuk-keuneuk baligh. Nyan ka agak kreueh bacut, tapi gohlom sampai geuyue poh. Ka troh tingkat baligh, mantong cit han item peubuet keuwajiban-keuwajiban, nyan peue-peue nyang keuwajiban. Maka meunyoe dalam bukon syariat, nyan kan geuyue poh. Poh nyan pun bék sampai poh nyang jeuet keu meulukai tuboh, dan poh bék bertujuan untuk menyakiti. Geutanyoe poh biasa untuk gram, palak, beungéh. Kon poh nyan. Poh tujuan jih semata-mata karena ingin menasehati. Jadi, poh kasih sayang lah takheun. Maka moh poh kasih sayang. Hana mungken ijak tapak-tapak. Meunyoe ka ibeudôh aki-aki watèe muka jih nyan ka kon lé poh kasih sayang. Ha. Kiban cit inoe nyang neupeugah lam syariat, poh kasih sayang. Meunyoe neupeugah idéh, poh nyang bèk meulukai lah, pakai awé ureueng tuha awai, pakai bak kayèe kunyét, ka nyan, nyan ka lheueh geupeurunoe lé ureueng tuha awai. Ilôn teuingat lôn jameun uroe jih bak kayèe kunyét beu raya. Geulhat inan bak labang watèe di geudong idéh, Bunè Agam. Lalu peuke keupeue bak kayèe kunyét pun ngon padôh-padôh kaméng peuke. Asai na salah keu nyang geutarek nyoe. Meuri, meuri bak pukon, bak teuleung gasien. Nyan ibeudôh beu raya. Jadi nyan ibeudôh kon luka. Cuma sekedar ibeudôh sagai. Pokok jih nyang bèk meulukai. Óh lheueh tadidik lagèe nyan, mantong cit meutamah brat. Seuleubèh nibak nyan lé geutanyoe hana mampu, dan hana geuyue poh sampai menggugurkan jiwa, hana. Jeuet keu teulheueh igoe, jeuet keu cuméh bibi, jeuet keu beukah mata, hana lam agama, trok tingkat kreueh dum nan, hana. Lheueh tadidik bunoe ét kasih sayang, han jipatéh cit, maka beuleu-leu meudoa keupada Allah. Allah nyang peubuka até manusia, Allah. Dia manusia hanya sekedar untuk bri naseuhat, kemudian poh ubé poh kasih sayang mantong, mohon kepada Allah untuk neubi pukon teubuka hati sehingga cinta kepada agama. Nyang meunan sagai teuh, hana leubeh daripada kadar kemampuan. Nah, mungkin lagèe nyan. Nyan kaum mi. Kemudian, sunat pada ketika jimak itu bahwa jangan menghadap kiblat, dan sunat menutup akan dirinya dan istrinya pada ketika jimak itu dengan satu kain, karena sabda Nabi, "Iza jami'a ahadukum ahlaha, fala yatajarradani tajarrudul iraini ay himaraini." Jadi sunat di samping bunoe baca doa sigohlom jimak, baca doa sesudah jimak, juga na sunat bèk menghadap kiblat. Karena kiblat nyan arah untuk seumayang, kon arah untuk peue laén. Arah kiblat khusus untuk sembahyang. Maka makruh bila jimak menghadap kiblat. Mangkiban cit, na cara laén lah bak ureueng agam. Pokoknya bèk menghadap kiblat. Bila ureueng inong mengerti, sabab tujuan nyan mandum-mandum untuk tunduk perintah Allah, kon karena heuet droe teuh. Jadi ketika bunoe neularang lé Allah nyoe bèk, nyoe ketika tajimak bèk menghadap kiblat. Tapatéh tanyoe, sama dengan tanyoe hamba nyang teumakot keu dosa karena Allah. Nah, makajih bèk menghadap kiblat. Sunat bèk menghadap kiblat. Dan antara geutanyoe suami dengan istri, ketika jimak nyan sunat ataupun dianjurkan untuk menutup dengan kain. Bukon ija krong lah tapeugah. Nyang meunan dianjurkan, karena neupeugah lé Nabi, bila gata ka taingin taneuk meujimak deungon peurumoh gata, maka bèk seurupa gata lagèe himar, keulidé. Meunyoe bahasa gata tapeugah, neupeugah lé Nabi, nyan bila ka taéh sapat ngon peurumoh, bèk hi keulidé, ya. Nyan bahasa gata tapeugah. Maka, supaya bèk hi lagèe, bukon lagèe jimaknya binatang, maka geutanyoe neuanjurkan beuna pakèk pakaian, paleng kureueng bukon ija krong atau ija baték, pokok jih bèk hi lagèe kaméng lah meunan. Nah, kesimpulan jih, nyan dianjurkan di dalam agama. Ka. Muphom? Insya Allah ureuëng agam ka awai keu muphom. Wa yukrahu lahu jima'u fi salasi layalin. Dan dimakruhkan baginya seseorang akan menjimak pada tiga malam. Artinya makruh hukum menjimak pada tiga malam. Malam-malam teuh. Ha, malam teuh ya hukum jih makruh. Makruh maksud jih hana galak lé Allah bila tanyoe tameusapat ngon peurumoh bak malam nyan. Walaupun jeuet. Ha, tapi buet nyan hana neugaséh oleh Allah. Teuh. Yang pertama, min syahril awwali wal akhiri. Yang pertama, malam pertama bulan. Minas syahri awal, bulan pertama, maksud jih meunoe. Ketika itamong awai buleuen. Nyoe kan buleuen Rabiul Akhir. Nyoe hana lé, nyoe ka rhot bak padum? 10, 9? 10, 11. 11. Jadi nyang meukruh pat bak sa bunoe. Bak sa Muharram, bak sa Rajab, bak sa Rabiul Awal, bak sa Rabiul Akhir. Pokoknya bak phon lah. Tanggai phon itamong. Eu ju kalender ureuëng agam. Bak eu kalender, oh, keupeue cok geuh malam. Ha, malam permulaan bulan. Kon buleuen kalender, buleuen langét. Ada nama malam bak sa lah tapeugah, bak sa buleuen langét. Ban 12 buleuen. Kon buleuen-buleuen mantong, ban 12 buleuen. Nyan na huköm jih makruh. Putra hikmah meunyoe na meurumpok takheun teuh. Pokok jih makruh ilée. Ada nama makruh, Allah hana neugaséh keupada geutanyoe bila talakukan bak malam nyan. Yang kedua, oke, belum. Wal akhir, bak akhé, bak sa buleuen langét, bak akhé buleuen langét. Sa ngon akhé. Yang keulhèe, wan nisfu. Nisfu siteungoh. Sama dengan bak 15. Bak sa, malam sa makruh, malam ke-15 makruh, malam ke-30 makruh. Nyan, nyoe tuah taingat nyoe. Sabab tujuan jih heh keupada aneuk, sabab nyang tujuan jih kon peue laén. Geuyue meudoa bunoe, bèk meuhadab kiblat, bèk tawat tajimak bak lhèe malam nyoe. Mandum-mandum tujuan keu aneuk. Nyoe keuh haba keuhai nyoe. Tujuan keu aneuk, supaya aneuk nak jroh, aneuk nak taat, aneuk nak seumatéh. Nyan tujuan. Maka bak lhèe malam nyoe adak ék jeuet bèk. Hah? Malam sa, malam 15, malam 30. Ha, nyang ka keuh nyan beutrép jép-jép kupi deh bak keudè. Pajan tawoe poh 3 malam. Ma poh 3 malam pane ék tameugeurabang-geurabang ka teungeut tu. Nyan tujuan jih keupada aneuk nyoe kon haba baki taulang-ulang lom kah? Jadi nyan kah? Malam pertama, malam 15, malam ke-30. Nyoe jareueng-jareueng meurumpok mi nyoe. Nyoe bak kitab-kitab nyang buet di balè, gohlom teuntèe meurumpok. Ha? Nyoe ka hayeue geutanyoe. Hana beutôi. Hai, alhamdulillah, hai pukon na lah lôn buet-buet bak dayah Abon, kitab-kitab Arab, gohlom meurumpok nyoe mi. Barô malam nyoe meurumpok, maka ka hayeue geutanyoe. Hai hayeue di bidang nyoe kah, di bidang peusiblah, bèk sampai lahé aneuk nyang hana taat. Makanya peureulèe. Nyoe ka tambah-tambah tuha tu kah? Jadi, beutingat dari pertama bunoe sampai ét ka takheun bunoe. Nyang beuteugamba lam pikiran teuh. Mudah-mudahan lahé aneuëk nyang soleh. Hai bagi nyang ka tuha kiban Teungku, hai peurunoe keu aneuëk kah? Ilôn Teungku nyoe han mungken lé Teungku ka tuha pane na lom. Peugah bak aneuëk. Bri naseuhat keupada aneuëk. Oh, han kuteujeuet Teungku. Yue jak beuet. Kah pane laén cara mat. Pakon neularang bak lhée malam nyan? Yuqalu, dikatakan orang, "Inna syaitana yahdurul jima'a fi hadhil layali, wa yuqalu syayatin yujami'una fiha." Oh, nyang ban lagée. Pakon neularang lhée malam bunoe? Karena sesungguhnya syaitan itu hadir ia akan jima pada ini segala malam. Wa yuqalu, dan dikatakan orang, asyayatinu, syaitan itu, yujami'una fiha, jima ia pada tiga malam itu. Nyan rupa jih hikmah. Hikmah bék tameuseutubôh ngon peurumoh bak malam 1 buleuen, 15 buleuen, 30 buleuen, karena meunurot saboh riwayat, meunyoe tajimak cit peurumoh teuh bak lhée malam nyan, nyan syaitan meusigoe ngon geutanyoe jimak peurumoh teuh. Cukôp bahaya nyan. Andai kata deuh takalon, kon ngon keunoe teuglu. Nyoe kan meutuléh, bah, nyoe kon dia peugah aku, aku dak pernah dijeuet peugah lé. Meunyoe hana meutuléh, hana dijeuet peugah. Nyoe jeulaih neupeugah kah? Yahduru jima'. Iéh, sapat imeujimak sigoe ngon geutanyoe. Kiban buet geutanyoe meunan buet Iblih, meunan buet syaitan. Na nyang peugah kon iéh sapat ngon geutanyoe syaitan nyan watée tajimak. Tapi na nyang si ulama peugah, karena lhée malam nyan malam meugadang, malam meujimak syaitan. Syaitan ipiléh malam untuk ijimak ngon peurumoh jih. Jih keunan peurumoh jih. Syaitan. Hah? Jin, syaitan, iblih. Nyan saban cit lagée geutanyoe. Na inong, na agam, na pajoh bu, na jieb ié, na makan, na minum, na beureusetubuh, na nyang lajang. Pokoknya meunan-meunan lah. Saban lagée geutanyoe jih. Cuma makanan beda. Tapi nyang sifeuet jih saban lagée geutanyoe, na jak meukeubon lé syaitan, meukeubon cit, teuma kiban keubon jih, wallahu a'lam. Intinya mungkin na tapeulara kaméng, jih juga ipeulara binatang-binatang. Teuma kiban binatang jih peulara, wallahu a'lam. Pokoknya meunan neupeugah. Bukan kehidupan jin nyan saban lagée kehidupan geutanyoe, termasuk meukawen. Cuma nyan keuh meunoe neupeugah lé syaitan nyan jih imeujimak ngon peurumoh jih ipiléh bak lhée malam nyan. Bai eu nyoe ka awai malam. Ha, ka bismillah jih. Bak 15, bak 30, maka beuseubalek deungon geutanyoe, geutanyoe bék tapiléh bak lhée malam nyan. Malam 1, 15 dan 30. Ah, nyoe beutingat Abang Li kah? Oh, peureulée. Jadi bék lahé aneuëk. Oh, lahé aneuëk lagée aneuëk kaméng. Nyoe beuamalkan. Beutingat. Ha, mudah-mudahan lahé aneuëk nyang taat, nyang sayang kepada ureuëng syik. Nyan baru baji. Dan diriwayatkan akan makruh yang demikian itu daripada Sayyidina Ali dan daripada Sayyidina Muawiyah dan daripada Sayyidina Abi Hurairah. Ah, nyoe kon pura-pura ureuëng nyoe. Nyang peugah nyan, makruh nyan termasuk bunoe Sayyidina Ali, oleh nyan Sayyidina Muawiyah, oleh nyan Sayyidina Abi Hurairah. Nyoe kon pura-pura ureuëng, radhiyallahu anhu. Dan kata setengah ulama, sunat jimak pada hari Jumat. Nyan ka lagée biasa mak. Nyoe ka tateupeue, maksud jih ka tateupeue. Tapi nyang lagée bunoe neupeugah likot, jareueng tateupeue. Lagée baca bismillah, baca kulhu, takbir lhée goe, baca la ilaha illallah, nyan kon jareueng tateupeue. Jadi taulang-ulang nyoe kon haba bakhe nyoe, tapi nyoe jareueng tateupeue atra lagée nyan. Meunyoe sunat jimak malam Jumat, nyan ka biasa tateupeue kah? Tapi lagée bunoe nyoe jareueng, maka jih jeuet keu iéleumé. Nya, nyang larang lhée malam nyoe juga jareueng, jareueng tateupeue. Nyoe larang nyoe sigoe teuk tategaskan, larang nyoe maksud jih kon hareuem. Ha, larangan nyoe kon hareuem, tapi sangat dianjurkan beubék tapeubuet bak malam nyan. Adak ék jeuet meunan lah istilah jih. Bék sampai saban lagée syaitan. Syaitan ipiléh lhée malam nyan, tanyoe pun tagrak buet bak malam nyan. Sunat jimak pada hari Jumat karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rahimallahu man ghasala waghtasala." Jadi pakon sunat jimak bak malam Jumat? Karena neupeugah lé Nabi, neupeugah oleh Nabi, "Rahimallah." Allah neusayang bagi ureuëng nyang manoe bak beungoh Jumat. Maksud jih nyoe manoe junub, kon manoe woe blang po-po 12 malam. Sabab na keumeukoh malam ni. Keumeukoh malam geuwoe poh 4 suboh. Mang poh 4 suboh kan baru geumanoe. Paih malam Jumat lom keumeukoh gobnyan. Nyan keu manoe nyan, maksud jih inoe nyang neusayang oleh Allah, nyang neubri rahmat oleh Allah bagi geutanyoe nyang manoe junub bak beungoh Jumat. Rahmat Allah Ta'ala barang siapa yang membasuh kainnya dan mandi junub ia di dalam hari Jumat. Inilah satu daripada takwil makna hadis ini. Ya, kampung ni. Dan lagi apabila dahulu tarbiyah mani laki-laki daripada mani perempuan, maka sunat bahwa jangan dikeluarkan daripada farji. Ha, jadi meunan. Jadi memang meunyoe ka awai selesai tanyoe agam, nyoe beuna pukon kasih sayang kepada ureuëng inong. Maksudnya meunoe, bék lagée hi kaméng, asai ka lheueh droe ka bék, nyang meunan. Makanya dalam agama seubeutôi jih peue nyang tapeubuet nyan beujeuet keu ibadah. Maka jeuet keu ibadah teuntée jih seunang sama-sama, meunan lah muphom jih kah? Ada ék tapeugah lôn rasa muphom cit meuli. Dan telah, oh, kai plueng. Mang, nyoe ka agak gadoh-gadoh bari. Dan lagi seyogyanya bagi suami itu bahwa menjimak akan istrinya itu di dalam tiap-tiap empat malam itu sekali. Nah, meunan. Nyan bila memang ureuëng agam pukon hai tarék neuk mata tangen. Teuma bagi geutanyoe nyang biasa-biasa, ya, beulaku nyan lah kiban nyang mungkin kah? Meunyoe ureuëng nyang memang sehat dan memang peureulée maksud jih, maka sunat dianjurkan dalam pukon peuet malam nyan beuna tiga. Nyoe rab-rab mah teujeuet kheun. Dan haram. Oke. Tetapi seyogyanya bahwa melebihkan atau mengurangkan jimak itu sekira-kira hajat. Dan haram menjimak akan perempuan di dalam haid atau nifas, atau telah putus haid atau putus nifas daripada selesai dahulu daripada mandi. Jadi geutanyoe ureuëng agam dikala tateupeue ureuëng inong nyoe teungoh meuhaid atau teungoh meunifas. Makanya hareuem jimak dalam masa haid atau masa nifas. Nyoe ka agak beuhe bacut teuk peugah. Nyang bunoe kengkot sangat. Atau ka abéh haid atau ka abéh nifas. Cuma gohlom manoe. Tanyong hai kiban mak dara, nyoe bak hi sang kana 15 uroe. Atau nyoe kana 7 malam. Tapi lôn kalon hi ka that meukeureupeue ka mantong. Peue hana reuncana manoe-manoe? Ha ék kuat manoe droe keu nyoe, leupie that-that. Meunyoe ha ék manoe ka keuh lôn lagée biasa ju. Nyan huköm jih hareuem. Bék hareuem. Hareuem neupeugah inoe karena di antara hikmah na neupeugah salah saboh jih akan lahé aneuëk nyang boleh jadi cacat fisik atau cacat jiwa. Badan sehat, tapi pikiran nyang hana sehat. Atau pikiran sehat, badan nyang hana sehat. Tapi kon mandum. Bék takalon teuk na ureuëng-ureuëng nyang peunyakét, ya. Nyang pasti, pasti dalam masa haid, ya. Jadi bék cit teubayang keunan. Nyan neupeugah lé ulama keubiasaan, meunyoe tajimak dalam masa kuto nyan, dalam masa gohlom manoe, haid atau nifas, maka boleh jadi akan terjadi kejadian lagée bunoe, boh cacat fisik atau cacat jiwa. Nah, maka jih hareuem. Dan kemudian daripada selesai dahulu daripada mandi, karena adalah yang demikian itu mempusakai akan penyakit budok. Ya, negara. Pakon meunoe hareuem tajimak peurumoh lam masa haid atau masa nifas, karena akan mempusakai akan penyakit budok. Budok tu, bah? Nyang duroh-duroh badan nyan. Ya, mulai. Nyang keu meunan, nyang keu budok. Kan cukup bahaya. Nyoe kon tanyoe peugah, nyang pat nyang tuléh. Cuma lagée bunoe, bék ban takalon ureuëng ka meunyakét budok, teubayang ju keudeh nyoe. Nyoe keubiasaan ketika neukalon lé ulama. Atau peunyakét juzam. Juzam nyoe supak, plang-pleung badan. Pukon lagée meupeuta-peuta badan. Meunyoe basa Aceh, supak kah? Budok atau supak. Nyan bila tameujimak bak masa bunoe, haid atau nifas. Jadi, akan mendatangkan penyakit budok atau penyakit supak pada anaknya. Nyan keuh. Dan apabila berkehendak ia menjimak akan istrinya itu yang kedua kali, maka hendaklah ia membasuh. Kemudian, maka jimaknya. Dan kemudian lagi, jikalau ia mimpi, maka jangan dijimaknya akan istri itu, melainkan telah dibasuhnya akan zakarnya itu. Jadi, bunoe bila tameusapat ngon peurumoh bak masa haid dan bak masa nifas, akan mempusakai bak aneuëk nyan boleh jadi penyakit budok atau penyakit supak ataupun penyakit-penyakit yang lain. Ha, maka beuleuh-leuh. Meunan cit lom supaya bék timoh penyakit, nyang pat neupeugah. Bila lé geutanyoe ureuëng agam ingin taneuk jimak nyang keudua kali, meuli kah? Nyang kiban? Hendak membasuh ia akan, akan peue neupeugah? Nyan rhah ilée. Jadi bila ureuëng agam keuneuk ulang nyang keudua kali, nyoe pat geupeugah geuanjurkan untuk rhah. Pakon geuyue rhah nyan bukon obeng neupeugah? Karena bila hana tarhah akan membawaki kepada penyakit. Islam seubeutôi jih kiban bersih, suci, gleh. Islam sampai troh keunan. Keu nyan, indah, bersih, beugleh. Maka jih seubeutôi jih Islam nyoe hana meukeuleutoh jih. Tanyoe ureuëng adak ka tuha pih kupiah beugron lah tangen. Bajée beupah tapakée hai beulaku droe teuh kah, beulaku ekonomi tanyoe. Pokok jih bèk peuleutu, watée kala ureuëng kafé kan, cuku ganteng-ganteng, cuku lagak-lagak tadi. Watée kala ureuëng Islam bak geujak ukeue matrek lé, geujak lé ukeue matrek lé likot. Padahai Islam jih beugron seperti meunan tanyoe Islam. Beukaya-kaya ju adak ijeuet. Bèk ureuëng kafé cukup kaya-kaya, takalai tanyoe leungoe jantong. Nyoe kiban cit beuleungoe jantong awaknyan deungon kekayaan geutanyoe. Meunan seperti jih. Kiban sahabat-sahabat Nabi awai cukup kaya-kaya. Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman bin Auf cukup kaya, ureuëng luar biasa. Teukeupak awak Yahudi. Beumeunan cit tanyoe, maka jih Islam dianjarkan keindahan, kebersihan, baik di luar ataupun sampai troh bak masalah suami istri geujaga dalam Islam, supaya bèk mudah terserang oleh penyakit. Nah, maka jih geutanyoe ureuëng agam bila taneuulang lom jimak, nyoe sangat dianjurkan untuk rhah ilée. Ya, keuh untuk rhah ilée. Ya, ka meunan cék mak kah? Nyang ka. Kiban? Tanyoe. Tanyoe ureuëng agam. Hendaklah nyoe pat peugah, dan apabila berkehendak ia menjimak akan istrinya, sama dengan ia nyan adalah suami. Sama dengan ureuëng nyang ureuëng agam. Jadi beugleh dalam Islam, baru taputôh. Jadi sesama gleh, tanyoe ureuëng agam gleh, ureuëng inong gleh, apalagi tadahului dengan udhu. Nyan kan geuyue. Sigohlom jimak, mungkin gohlom meurumpok inoe, geuyue udhu ilée. Karena kan udhu nyan dapat menjauhkan syaitan. Itu nyang kan tantang hi-hi buet pura-pura nyan. Udhu ilée beuleungkap, sehingga dengan udhu nyan, dengan berkat udhu nyan, jiôh syaitan. Ketika taéh sapat ngon peurumoh teuh, hana iganggu lé syaitan. Ah, watée lahé aneuëk, memang aneuëk geutanyoe, kon aneuëk syaitan. Nyang meunan. Jadi bunoe meukruh tajimak peurumoh, bila taneuulang nyang keudua kali beuna ilée tarhah. Kemudian, jikalau ia mimpi, maka jangan dijimaknya akan istrinya itu melainkan telah dibasuh. Nyan saban cit. Bila meulumpoe, nyan bila lheueh meulumpoe dan neukeureuléng peurumoh teuh, jak ilée umon. Umon cukôp jiôh keudeh tatreun bak rumoh manyang, rumoh Aceh, rumoh Aceh. Rumoh keudeh bak palang, rumoh u yub ba, bak geumata keudeh, adak meunan pih arah ilée. Nyan sang trép mantong ureuëng agam. Tapi memang beumeunan, meuhana éh akan toe dengan penyakit bunoe. Nyan kan kuto. Ya kah? Maka akan mudah terserang penyakit. Bahaya. Penyakit peue? Ya, penyakit kelamin. Putra penyakit kelamin. Dumpeue. Meunyoe bak dokto nyan ka meuoh ju cara peugah. Istilah-istilah penyakit kelamin, bukon kelamin kah? Tanyoe kan akan bahagian nyan hana dumpeue. Pokok jih bak kelamin nyan lah timbul penyakit bahaya. Dan makruh tidur padahal ia di dalam junub. Maka jika berkehendak tidur atau berkehendak makan atau minum, maka sunat ia mengambil air sembahyang dahulu daripada mengerjakan akan yang demikian itu. Ya. Jadi bila lheueh tameusetuboh ngon peurumoh, kemudian taneuéh, hai tamanoe leupie that-that. Buleuen 12, itoh jih luwa, pre, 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 luwa wangi kan. Maka hai tamanoe leupie. Nyan kiban cara. Inoe neupeugah, neuanjurkan bila taneuéh, yaitu tueng ie uduk. Jak bak kulah, kiban? Nyang keu nyan, meunyoe hana tamanoe, teuma ka hana suci, gohlom taseumayang. Umpama jih meunoe, seuleusai peukara tanyoe meusti poh 11. Poh 11 ka seuleusai acara. Beu tamanoe, ujeuen. Taneuéh laju. Peue jeuet? Jeuet. Teutapi neuanjurkan paleng kureueng beuna tueng ie seumayang. Tueng ie seumayang lagée biasa, sampai troh bak arah aki, kemudian baru taéh. Óh watée ka troh suboh, nyan ka teuntée wajéb manoe. Nyoe masalah jih taneuéh peue jeuet bék lé tamanoe. Jeuet, tapi tueng ilée ie seumayang. Nyang ka, nyan iéleumé lom bagi geutanyoe. Tueng ie seumayang ilée. Supaya, sabab tueng ie seumayang nyan juga bukan secara doktor dapat menyegarkan tubuh. Ha. Nyang peudeh Bang Li. Meunyo han peudeh meunoe, nyoe teh. Bila lheueh tajimak ngon peurumoh, éh laju bék tueng ie seumayang. Nyan singoh beungoh óh watée jaga ateueh neueu kiban keuadaan. Kiban ulée, kiban jaroe, kiban tuot, kiban pruet, kiban-kiban. Nyan bila hana tueng ie seumayang. Balek jinoe tueng ie seumayang, saban lagée geuyue. Neueu kiban keuadaan badan watée suboh. Ha, cit teh. Nyoe bukan. Arti jih sehat, jeuet keu menyegarkan tuboh. Sabab dalam agama tieb-tieb geuyue nyoe teuntée na manfaat nyang luar biasa. Ya, boleh jadi mungkin tanyoe hana tateupeue, tapi hana salah bila tanyoe ikot lé geuyue. Maka nyang pertama bunoe, bila taneuéh, tueng ilée ie seumayang. Nyang keudua, berkehendak makan atau minum meunan cit. Lheueh abéh acara tanyoe poh 11 ka deuk teuh. Hah? Poh 1 ka paloe ka hawa keu kupi. Keuneuk manoe, agak malée kutangen dikalon ubak ureuëng teuh bak keudè kupi pu ka bulok-bulok poh 12 malam. Ka keuh hana manoe. Jak jieb ie bak kupi. Bukan. Jak jieb ie bak keudè kupi. Peue jeuet? Jeuet. Nyan pun neuanjurkan beuna ilée tueng ie seumayang, rupa jih meunan. Keutika taneuk jieb ie, keutika taneuk makan, nyan geusunatkan beuna tueng ie seumayang. Jadi sama dengan meunoe, lheueh tameujimak, tajieb ie tapajoh bu, jeuet. Ha, cuman geuanjurkan beuna tueng ie seumayang paleng kureueng, paleng kureueng. Meunyoe ka tamanoe, nyan jih ka leubeh paih. Ban tajak u dapu dan pajoh bu, tinggai teuka paloe. Ira ku hana kumanoe junub lom. Nyoe kupajoh bu, itamong bu lam pruet, nyoe kiban cara. Nyoe tuboh droe ku meunajih maksud kah? Kon meunajih, pih pane meunajih. Bukon dalam keuadaan junub lah nak peugah. Kureueng meurasa maksud, tajak manoe, leubeh paih. Nyoe nyang geupeugah inoe, bila han ék tamanoe, kana leupie that-that, atau han mungken tamanoe, ataupun teuk yo teuh keu timbul peunyakét kana sijuek that-that, yo teuh takot sakét, pokok jih na lagée nyan lah. Maka paleng kureueng beuna tueng ie seumayang. Nyoe kon meumada ngon nyan nyang neupeugah, bèk teuk alah hana manoe pih jeuet. Tueng seumayang mantong. Kon nyan keuneuk peugah. Ah, nyang keuneuk peugah inoe bila wab tamanoe jeuet keu menimbulkan bukon segala sesuatu yang membahayakan tubuh. Ataupun brat that leupie, ya. Lagèe tapeugah meunan lah. Atau yo teuh troh peunyakét karena memang tuboh teuh hana geuh paih, awai keunong ie kah, maka jeuet deungon tatueng ie seumayang. Nyan, oh nan ini. Insya Allah muphom. Sabab tujuan nyang pertama bunoe tueng ie seumayang sigohlom jimak, nyang pertama nyan keuh untuk menjauhkan syaitan dan juga untuk menyegarkan tubuh. Kemudian lheueh tatueng ie seumayang, kemudian ka tajimak, teuntèe kan ka teupèh ngon ureueng inong nyang wudhu nyan. Ka meudeuh kah? Cuman jih fungsi jih bunoe nyang keuh untuk jiôh syaitan dan menyegarkan tubuh. Namun ketika ka keunong ureueng inong, ya pastilah wudhu hana lé. Cuman sunat geuawali bèk enteuk meunoe, alah dak kutueng seumayang teuka runtoh cit lom. Padahai bunoe sunat geuyue mulai dengan ie seumayang nyan. Walaupun teuk dapat menyebabkan gugur ataupun runtuh. Mungkin nyan keuh nyang geutanyoe dapat sampaikan malam nyoe. Insya Allah, bila na panyang umu, malam Lasa ukeue, na geumeucukot ngon Pat Beuk untuk cara beulagak keuturonan geutanyoe kiban cara. Untuk beulagak nyoe na doa-doa pat ukeue ataupun na cara-cara nyang diajarkan oleh ulama. Mudah-mudahan ék taamalkan supaya aneuk geutanyoe meuhi gleh tangen. Kon nyang meunan? Kan peureulée. Hana sangkot bukon geutanyoe manusia aneuk teuh beuhi kuto, beuhi meukeuluthu, beuhi lagée pancuri, ka hana. Adapun geutanyoe kadang meunoe kureueng gét paih, tapi paling tidak aneuk teuh beuhi bugron, beulagak hi. Ka seunang takalon aneuk teuh gleh keudeh. Adak tacom manga aneuk mata meuhi gleh hana balom-balom meunan. Jadi, kiban cara nyang keuh na ukeue, insya Allah. Kiban cara mudah-mudahan ék taamalkan. Malam nyoe, ubé nyang ka takheun bunoe, tabayang-bayangkan, beutingat-tingat teuh. Khusus jih bagi geutanyoe ureueng agam, bila han tingat, geupeuingat lé ureueng inong. Mudah-mudahan lahé aneuk, jadilah anak yang taat, anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin ya rabbal alamin. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل على